Beggi, erst þú búin að vera bjóða fullt af fólki að gangi í flokkinn? Nei, ég hef ekki talað við neitt. Var Bjarni að ljúga? Já, hann var að ljúga þessu. Meira að segja með þessa afleitur ríkisstjórn síðustu 7 ára, þá gekk okkur betur heldur en Evrópusambandinu. Það gengur í öllum betur en Evrópusambandinu. Það eiga sér ekki stað neinar samningaviðræður. Þetta er stærsta lygi íslenskra stjórnmála síðastliðna áratugi, hugsa ég, þegar því er haldið fram að við að kíkja í pakkan og bara reyna að sjá hvað getum við samið um. Frelsi án og erfitt uppdráttur en Evrópusambandsins sem vill bara stjórna því hvernig borgararnir haga sér, hvernig þeir lifa lífið sínu, hvaða samgöngutæki þeir nota og hvernig þeir hugsa, hvaða upplýsingar þeir megi fá. Hvaða helvita maður vill fara inn í þetta ástand? Ég bara skil þetta ekki. Og í þessum kosningum, að mínum mati, erum við að leggja línurnar framtíð þessa samfélags og hvort við viljum yfir höfuð vernda þetta samfélag. Þessi opna stefna er að eyðileggja Evrópu. Sama fólk stendur vörð að það sem að raunverulega eru hættulegir konum og það má ekki segja frá því. Ef ekki bara að segja við séum byrjaðir, Sigmundur. Það er bara svoleiðis. Búið að vera skamt að milli núna þátt að hjá okkur. Mér varst líka að senstu þáttu vera alveg sérstaklega góður hjá okkur, sko, þó að ég segi sjálfur frá. Já, ég geti alveg tekið undir það með þér. Það var ákveðið þáttur. Það veist að ég man ekkert samt hvað ég var búin að segja í þeim þætti, þannig að ég gæti endur tekið með eitthvað. Sko, við vorum í svolítið breiðum strókum, svona vestræn gildi, vorum breiðum strókum það hvernig við viljum stefna sem land og sko, ég tel að við gætum alveg átt skemmtilega samræður sömu hluti, en við setjum kannski nokkarar svona breytur inn í þá jöfnum sem við vorum byrjaðar að reikna, sem að og þú varst að tala núna rétt áður en að ég byrjaði að taka upp og eitthvað sem þú ert búin að vera fjalla sem að Viðreisnarstjórn pluss samfylking eða samfylking pluss Viðreisn saman hvort verið stærri. Af hverju þurfum við að forðast það? Já, þetta er töluvert ágefni með skoðanakannanir að minnsta kosti og það er náttúrulega að segja ekki allt hvernig kosningarna fara, en það er svo stórt tækifæri núna til að breyta stefnulandsins og nýta þau tækifæri sem hafa verið hér vannýtt og hætt að gera mistökin. Það væri bara stórkostleg synd ef í staðinn fyrir þessa kerfistjórn sem hefur skakkleppast hérna í 7 ár og orðið mjög óvinsæl fyrir vikið, að þá kemur bara ný kerfistjórn nema í þetta sinn stjórn sem að myndi steypa samfélagin í stríðum alltaf Evrópusambandinu og vinna að því markvist að tróða okkur þangað inn, hækka skatta í leiðinni, halda landamærunum opnum eða lekum, ekki taka á neinum af þeim stóru málum sem að þarf að bregðast við. Þannig að það er alveg tilefni til að hafa smá áhyggjur. Þið eru að dala í skoðanakönnunum. Af hverju heldur það sé? Hvað er það? Sem að flækjast þér út. Það er sko, þetta er alveg áhugavert landslag sem að tengast upp. Sko, samfylkingin dalar. Þið eru aðeins að dala. Svona að tala að toppa vitlausum tíma. Viðreisn einhvern veginn að sækja á núna. Fyrir mitt persónulega mat, þá sko, ég talaði bæði við Obbu og Þorgerði. Það eru svo sem alveg búin að vera að halda sér svolítið á þeim vagni sem við erum búin að keyra á svona undanfarin ár. Ég veit ekki alveg hvaða sérstöðu það hafa. Það hefur verið svona að mínum mati frekar svona skrítin þróun upp á við, sko. Hvað heldur að sé að gera svona ef þú horfir á þetta sem stjórnmála spekulant frekar heldur en kannski formað flokksins? Setjum við í hlutverk óháðs álitsgjafa, en áni kemur því, sko, við erum ekkert að dala mikið en þetta er svona búið að vera svolítið fast ef við lítum á sko, allar kannanirnar saman og ég held að þetta sé kannski afleiðing af því að fylgið hjá okkur hefur vaxið svona jafnt og þétt yfir tiltölulega langan tíma og meðan að fylgið annarra flokka á sama tímabili hefur sveiflast svona hratt upp og niður eins og nánast hjartalínuritt eða jarðskjálftamælir. En þá er spurningin þessi, erum við komin á einhvern stað þar sem að er erfitt að bæta við? Ég held ekki, ég held að við munum ná að bæta við síðustu vikurnar, það er bara 2 vikur eftir og ég er sannfærður að það sé gífurlega mikilvægt og við förum kannski betur yfir það hérna eins og eftir. En svo ég reyna að greina stöðuna með
óháðu glirum, já, með Viðreisn, Já, vildur það ekki? Jú, Viðreisn og jú. hvaða Samfylkingu? já, bara svona heilt yfir. Já, heilt yfir. Já, það gerist stundum í pólitíkinu og í auknum mæli á svona seinni árum að fylgi sveiflast mjög hratt og skyndilega og það getur verið erfitt að segja hvers vegna. Það er ekki vegna þess endilega að menn hafi fundið einhverja mjög snjalla nýja lausn, heldur verða til svona trend. Einhver kemst í tísku og á einhverjum tímapunkti datt Viðreisn svona í tísku. Þetta er svolítið eins og ef þú hefur fylgst með fuglum sem að eru saman á flugi og allt í einu breyta þér allir stefnu samtímis og svo aftur. Og þetta trend hefur legið með Viðreisn núna. Spurning hvort það hafi komið aðeins og snemma, það er ekki gott að segja, en það væri, held ég mjög, nú er ég dettur hérna hlutlausagírnum, þegar ég ætlaði að fara að segja að það væri varasamt að þetta skilaði sér í kjörkassana. En ég meina þér finnst það, ég meina þú veist aðallum þess að við séum að líta mér til ári, ég var með Gulla hérna bara í fyrradag fyrradag eða hérna fyrir 3 dögum og við vorum að ræða þetta sko, hvernig við myndum vilja sjá samfélagið þróast og ég tel til dæmis að séu slíkar áskoranir fyrir hendi á næstu árum að við getum einhvern veginn ekki verið að festast í einhverju smámálum. Ég held að það verði rosalega skörp skil á milli lélegra stjórnmálamanna og góðra stjórnmálamanna. Ég held að verði svona miklu áþreifanlegra út af því að við erum þurfa að takast á með miklu svona, hvað var að segja, minni mál. Þú veist, ég myndi jafnvel setja COVID á í þann hatt út af því að eins og þú nefndir þá voru stjórnmálin svolítið svona tekin úr sambandi á þessum tíma þannig að það var ekkert erfitt að vera stjórnmálamaður. Já. Það var bara, ríkisstjórnin var einhvern veginn bara með þetta og það var enginn með ábyrgð á neinu og allir sögðu nei, ríkisstjórnin ber ábyrgð á þessu og svo er nei, sóttvarnar yfirleitt ber ábyrgð á þessu og svo einhvern veginn voru við meðvirk gagnvart þessu öllu. En núna erum við að fara að takast á við þær aðstæður að það er stríð fyrir botni Miðjarðarhafs, það er stríð í Evrópu, það er orðið ákveðin svona orkustríð, orkuinnviðir eru orðnir bara svona helsta forsenda til þess að gera ríki veikara. Allt snýst morgum. Já, og þetta er verða miklu erfiðara, miklu flóknara og miklu verra og ég held að verði miklu erfiðara að vera góður stjórnmálamæður. Þannig að eins og Gulli sagði réttilega að mínum að það verður, hvað var að segja, það er svona fyrir næstu kosningar að segja ekki þessar kosningar sem við erum að fara í núna, að þá verðum við ekki að tala sömu hlutina. Við verðum að tala orkumál, við verðum að tala fágætismáluma, við verðum að tala þróun í Kína, til dæmis ef að Kína verður að vera 600 milljónir, hvað þýðir það fyrir Ísland? Og við reyðum okkur rosalega mikið á dót og aðföng og íhluti, sérstaklega í svona orkuinnvið og annað sem við þurfum frá Kína. Þannig að segi, sem svona, og það ég ætla að tengja hann á punkt við Evrópumálin. Evrópa er ekki að fara í rétta átt. Nei, Evrópusambandslöndin sérstaklega er á miklu hnignunarskeiði og bara eiginlega óhugnulegt að horfa upp á það í öllum samanburði. Þá er ESB orðið hnignunarbandalag Evrópu og þeir halda aftur af lífsgæðum í landunum í nafni einhvers réttrúnar oft á tíðum og eru til að mynda að hrekja stórfyrirtæki framleiðslu almennt úr álfunni með ýmsu regluverki og kröfum. Þannig að meira sé að þýski bílaiðnaðurinn virðist vera í auknum mæli að gefast upp á Þýskalandi og vill flytja framleiðslu sína annað og talsvert að þessu fer til Austurlanda, Kína sérstaklega. Það er ekki eins og menn séu að átta sig á þessu nema, svo fara einhverjir að velta þessu fyrir sér. Mario Draghi, fyrrverandi seðlabankastjóri Evrópu, var nú fengið til þess að skrifa skýrslu stöðu ESB og þrátt fyrir að hann hafi nú verið þarna innsti koppur í búri, var hann ekki skipaður forsætisráðherra Ítalíu fyrir hönd Evrópusambandsins. En þessi greinargerð hans, unnin fyrir von der Leyen og allt þetta fólk, er bara áfellisdómur yfir ESB og lýsing af því að þetta samband sé að dragast aftur úr öðrum, dragast aftur úr Bandaríkjunum, saman hvernig stjórnar farið það sveiflast. Það ríki einhvern veginn nær
að búi til verðmæti og vaksa, ekki Evrópusambandið. Og hvað þá í samburði við þessi stóru og vaksandi lönd eins og Kína. Þarna lýst bandalag í krísu, sambandi í krísu, sem að sé auk þess að sundrast ennþá meira og sé ekki samkeppnishæft. Og við þessar aðstæður, ég tala nú ekki þegar þetta kemur allt í framhaldi af evrukrísunni, mest eftir henni og öllum þessum uppákomum í þessu Evrópusambandi, að þá skuli þeir flokkar sem að mælast hæstir í könnunum á Íslandi eiga sér þann draum helstan að komast inn í þetta. Skoðaðu bara samanburðin við Ísland. Meira segja með þessa afleitur ríkisstjórn síðustu 7 ára, þá gekk okkur betur heldur en Evrópusambandinu. Það gengur í öllum betur en Evrópusambandinu. Þetta einhvað svona skrifraðis bákn í Brussel sem að skerðir, svo notaði þessi flokkarstundum orðið svo frelsi. Frelsi án og erfitt uppdráttur en Evrópusambandsins, sem að vill bara stjórna því hvernig borgararnir haga sér, hvernig þeir lifa lífið sínu, hvaða samgöngutæki þeir nota og hvernig þeir hugsa og hvaða upplýsingar þeir megi fá. Hvaða helvita maður vill fara inn í þetta ástand? Ég bara skil þetta ekki. Og þess vegna ég svolítið hissa á þessari þróun, en ég held að það sé eins og óhafi álitskefin hérna áðan að sagði. Þetta einhverja sveiflur sem verða ekki af neinu sérstöku tilefni, bara einhvað dettur í tísku hverju sinni og þá elda kannski fleiri. En fólk ætti að hugleiða það. Hvort að það hafi verið skynsamlegt á sínum tíma að hugsa sem svo, af því að menn voru kannski þreyttir á pólitík eða vildu bara elda trendið, það væri ekki bara best að kjósa Framsókn og hlustuðu á það slagurð. Hver var afleiðingin? Ég ímynda mér að býsna margir sjá eftir því. Þannig að ekki hugsa núna, það ekki bara best að kjósa Viðreisn, hún virðist vera einhvað inn þessa dagana. Forðist slík mistök, lærum af reynslunni, notum þetta stórkostlega tækifæri til þess að gera Ísland ennþá betri en það er gott land, en það eru blikur á lofti og í þessum kosningum, að mínum mati, erum við að leggja línurnar framtíð þessa samfélags og hvort við viljum yfir höfuð vernda þetta samfélag sem að þraukaði hér 1150 ár á þessu ári, til hamingju með afmælið, samkvæmt sögunum. Hann er búin að vera hérna í 1150 ár og lengi við erfiðar aðstæður en afrekað ýmislegt og þegar við fengum loksins tækifæri til að ráða okkur sjálf þá var allt betra, smátt og síðan hratt fór Ísland úr því að vera eitt fátækastærríki í Evrópu í að vera eitt best stæða. Jöfnuður hefur aukist en það er eiginlega verkefnið þetta að bæta kjör þeirra sem lakar standa. En það gerum við best með því að ráða okkur málum sjálf og geta tekið ákvarðanir út frá okkar eigin aðstæðum. Ekki aðstæðum sem að henta þýska seðlabankanum hverju sinni eða þjóðurum þýskum stjórnvöldum. Það er okkar aðstæðum, en það höfum við sýnt það. Þegar við gerum það, getum við gert ótrúlega hluti, bara til dæmis á síðustu árum. Þessi stóru mál, þessi stóru átakamál sem voru hérna á eftir bankahrunns árunum, eins og ISEF, eins og húsnæðislánin og leiðrétting húsnæðislánina og stóra efnaðarstríðið við hrægammasjóðina Bröfuhafana, já. eins og Heiðar Guðjónsson kallaði það réttilega sem var bara raunverulegt stríð sko, það var ýmsum aðferðum beitt í því, en allt þetta vannst vegna þess að við höfum fullveldið og vorum tilbúin að beita fullveldisréttinum. Þegar maður var dregin á fundi með hinum og þessum og látið sitjundir í hinum ýmsu hótunum, hvort sem það voru jafnvel sendiherrar annarra ríkja eða einhverjur útsendir þessar aðila, þá vissu þeir þó að við værum ennþá fullvalda og gætum gripið til þeirra ráðstafna sem þyrfti til að verja samfélagið. Og þessu þurfum við halda og nýta miklu betur, nýta fullveldi betur. Ég var hérna með, ég var vonast til að þú yrðir hann út af því að
Ég heyrði það í útvarpinu en ég var svolítið á eftir þér í Sprengisandi þannig í gær þegar þú varst með Hönnu Katrínu Já, og þar sagði hún að þetta væri hræðsláruður og ég menna nú hlýtur þú að sjá það hafandi verið í stjórnmálum svona lengi að ég menna vextir eru hér mikla herri, við búum alltaf við 3 sinnum herri vexti út af því að við búum við svo ömurlegt umhverfi. Þetta er náttúrulega hræðsluáróður hjá þér eins og Hanna Kata sagði í gær og þetta er bara eitthvað sem að lýsir því og þinni afstöðu til þess að þú treystir ekki fólki til þess að kíkja í pakkan. Við viljum kíkja í pakkan. Við viljum gera almennilega lýðræðislega kosningu að því hvað fólk vil raunverulega gera. Við getum alveg verið með einhverja besservissara með sína hræðsluáróður að þú sért að vernda samfélagið og allt verið miklu betri ef að þú nærð að taka við tauminn út af því að þú ert svo góður. Ég meina við höfum bara reynsla af því og það var bara ekkert gott. Hlýtur að sjá það. Við erum lýðræðis samfélag. Það að þú ætlar að fara að koma hingað og fara að segja okkur hvernig við meðum kjósa og ekki kjósa og leifir okkur ekki einu sinni að ráða okkar eigin lögum. Þannig að þú vilt miklu frekar haga þér eins og kóngur frekar en lýðræðislega kjörinn fulltrúi. Já, ég var stattur í Neskupstað þegar ég heyrði þessar skýringar Hönnu Katrínar og hálfsektur að geta ekki verið þarna á staðnum til þess að taka almennilega á þessu. Reyndi eftir fremsta megni þarna í símanum með höfnina. En þegar þú notaðir orðalagið kíkja í pakkan, þá raunverulega fékk ég hroll og mér er ennþá kalt eftir það. Því að þetta var iðulega notað hérna í tíð vinstri stjórnarinnar, hennar fyrir ekki þessar sem er að fara frá núna, heldur fyrstu hreinu vinstri stjórnarinnar. Að kíkja í pakkan, akkur ekki bara kíkja í pakkan, sjá hvað er í boði. Og ég átti ótal fundi á þessum tíma sem þingmaður og í utanríkismálanefnd með fulltrúum Evrópusambandsins og síðar sem forsætisráðherra. Það sem að þeir reyndu að útskýra hvernig ferlið gengi fyrir sig og stundum bara vísuður á heimasíðu Evrópusambandsins og ég skoðaði hana og þar var þetta skýrt. Þeir hefur greinilega einhvern tímann lent í því áður að þurfa að útskýra hvaða aðildarferli Evrópusambandinu gengur út á. Það var bara tekið mjög skýrt fram. Umsóknarríki í aðildarferli þarf að útskýra hvernig það ætlar að laga sig að Evrópusambandinu. Það eiga sér ekki stað neinar samningaviðræður. Þetta er stærsta lygi íslenskra stjórnmála síðastliðna áratugi, hugsa ég, þegar því er haldið fram að við að kíkja í pakkan og bara reyna að sjá hvað getum við samið hvað er hægt að semja. Það liggur fyrir út af hvað Evrópusambandi gengur. Það er alveg skýrt hjá sambandinu sjálfu. Það liggur fyrir hvaða afleiðingar það hefur haft. Það er alveg skýrt og er í fréttum á hverjum degi núna. Þannig að það þarf ekki að kíkja inn að pakka. Þetta blasir við í hrúgu á gólfinu fyrir framan fólk og það að tala að við þurfum að hvaðan samningum við getum náð. Vekur bara furðu hjá fulltrúum Evrópusambandsins þegar þeir heyra þetta. Ég veit ekki hvort ég setti frá því áður. Man eftir einum fundi sérstaklega í ráðherrabústaðnum með sendifulltrúum Evrópusambandsins með utanríkismálanefnd. Og þá verðandi formaður utanríkismálanefndar þingmaður Vinstri grænna, hann fer að útskýra nálgunina hjá Íslandi að við séum ekkert búin að ákveða hvort við ætlum að ganga í ESB. Ríkisstjórnin var búin að sækja sko. Við erum ekki búin að ákveða hvort við ætlum að ganga í ESB. Við erum svona bara að kanna hvað er í boði. Og formaður nefndarinnar, einhver frakki, hann var að fá svona sykurmola í kaffið og honum brá svo að hann misti skeiðina og sykurmólan í bollan og skvetti kaffi á skyrtunni sína og svo sjá hvað er í boði. Þessi umsókn sem við erum hérna út af eru þið semst ekki vissum að þið ætlið að ganga í Evrópusambandi og aðlega hverju því. Nei, við erum svona bara að kanna, við erum í samningaviðræðum og þá kom þetta einu sinni sem áttar. Það eru enga samningaviðræður við Evrópusambandið. Umsóknaríkið er í þessu ferli til að útskýra hvernig það muni uppfylla
kröfur okkar fyrir aðild og það er ekki fyrir að þið eru búin að sannfæra okkur að þið getið uppfyllt þessar kröfur að þið fáið inngöngu. En hér, og þetta segir nú kannski sína sögu stöðun á íslenskri þjóðmála umræð oft á tíðum, þá erum menn enn að tala það að það þurfi bara klára samningaviðræður og tekka á þessu. Í fyrsta lagi þetta með að klára umsókn. Mér get afskrifað það. Umsókninni var slitið. Af þér? Af mér. Og ég meina sig að þegar það tafðist að þeir tækja þetta út af heimasíðunni þar sem þeir voru með það var að tala um eitthvað algjör hlé og einhver svona hluti og samt tekk Íslandaninni á heimasíðunni. Við gerðum athugasemd við það á ráðuneytinu og Evrópusambandið leiðrétti það. En svo fór ég til Brussel í kastala Evrópusambandsins þar og hitti bæði Juncker og Tusk sem þá voru æðstu prestar hana til þess að fá það algjörlega hreint og með bréf til afhenta að Ísland væri búið að slíta þessum aðildarviðræðum og Juncker hann viðurkenndi það já, ég veit það og svo langaði hann bara að spjalla eitthvað allt mögulegt og var alltaf að hlaupa í símann því að konarnas eða mammans var að hringja út af einhverju máli og hann er svona mjög skemmtilegur karakter þessi Juncker sem hann ekki þannig lengur hann er skröldlegur karakter og Tusk svona stífari en sá fundur gekk ágætlega líka og niðurstaðan lá fyrir þannig að nú er spurningin bara þessi viljum við sækja aðild að Evrópusambandinu það er galin hugmynd að mínu mati en það sem er líka galið væri eftir þessar kosningar að eyða næstu árum í innanlands átök Evrópusambandið þar sem að ríkisstjórn þá hugsanlega ef þetta samfylkingar og Viðreisnar dæmi gengur eftir er komin í þá stöðu að þurfa á því að halda að ná stuðningi við umsóknina. Hvað gerist síðast? Síðustu vinstristjórn þegar sóttum aðild að Evrópusambandinu. Það mátti helst ekkert ganga upp fyrr en búið væri að klára viðræðurnar, aðlögunar viðræðurnar við Evrópusambandið. Því ef hlutinni færi að ganga fyrr, þá væri minni líkur á að almenningur myndi fallast á þetta. Þannig að það ganga illa er nauðsynlega forsenda. Það var beinlínis litið svo á að það þyrfti að ganga illa í einhver tíma og þess vegna væri ekkert mál að henda einhverjum 100 milljarða í ICE og allt þetta. Það er bara, eins og einhver orðaða, það er áminning til fólks að treysta aldrei aftur á kapitalismann og eitthvað svona. Og þá myndi kjör ekki byrja að batna en einu marki og fólk myndi þurfa á því að halda af því þetta var aðaldraumur samfylkingarinnar þá og sumra í VFG kannski jafnvel VFG er reynda búið að breytast mikið síðan þá þetta ég held sé á ESB flokkur en allavega á þeim tíma Er VFG og ESB-flokkur? Já, þeir sem ekki allir auðvitað. Mendur þú sjá sjálfstæðisflokkurinn síðan en ESB-flokkur? Alveg svona eins og VFG. Hvað meinar þú? Þú verður að útskýra þetta. Þú getur ekki látið þetta að vera í lausu lofti. Ekki samkvæmt stefnuflokkana en maður heyrir á tali þingmanna þeirra eða fráfærandi þingmanna eða já, sumir verða þingmenn áfram. Sumir. Það er að tala um þeir sem komast ekki inn. Já, sko VFG, við byrja bara á þeim. Náttúrulega var þegar á þessum tíma byrjar að þróast yfir í svona elituflokk úr flokki vinnandi fólks. Þjóðrækin flokkur vinnandi fólks eins og hann ekki var að einhverju leyti og alþýðubandalagið á sínum tíma. En svo er þetta orðið meira og minna menningarelitu og háskólafólk. Og það er mun opnara fyrir Evrópusambandinu heldur en hinnir. Þessi hópur sem tók yfir VFG og sjáum það bara í könnunum þessum spurtur afstöðu eftir fylgju flokka að
ég man ekki betur en að síðust hvernig hafi meiri hluti stuðningsmanna VFG verið komin á ESB-vagnin. Hjá Sjálfstæðisflokknum hef ég meiri áhyggjur af öðru vandamáli þess flokks. Sem það. Hann er að verða svo mikill framsóknarflokkur og taka upp viðskiptamódel framsóknar til í hvað sem er með hverjum sem er, ef ég fæ að vera með, ef ég fæ að vera í ríkisstjórn. Þeir geta ekki hugsa sér lífið utan ríkisstjórnar. Fyrir þeim er bara einhver þraut að ganga sem á aldrei að leggja á Sjálfstæðisflokk innan þeirra mati. Og þessna óttast ég, og sá ná smá opnun hann frá Áslaugu Örnu fyrir einhverjum vikum, óttast ég að þeir væru alveg til í að fóðra það ef þið fengi að vera með Viðreisn og Samfylkingu að setja ESB-málunni í einhvað ferli, en þá finna menn bara upp einhverjar ástæður fyrir því og þeir getur sagt eitthvað svona já við treystum því bara niðurstaðan verið svo að það verði ekkert af þessar umsókn og svo byrjar umræðan og einhverjir innan Sjálfstæðisflokksins eru nú kannski alltaf spenntir fyrir þessu og aðrir síður og þetta verður einhver fíaskó hérna næstu árin ef þetta gengi eftir með þessum hætti. Þessna er eina leiðin til þess að tryggja hér borgarlega ríkisstjórn að kjósa Miðflokkinn. Því að jú, við þurfum að bæta aðeins við okkur, við erum í góðri stöð í könnunum með við söguna og höfum verið að mælast með meira fylgi en nokkur sinni fyrr að náðu aðeins upp fyrir þær slóður sem við erum núna en náðu að stabilisera þetta ákveðnum stað. En við þurfum að bæta aðeins ofan á þetta til að komast í stöðu til að leggja línurnar með hvers konar ríkisstjórn verður hérna eftir kosningar. Miðflokkurinn okkar eina von. Já, kannski er þetta bara nýja slagorðið. Miðflokkurinn okkar eina von, af því það er svo satt. Er ekki slagorð að vera svona lýsandi fyrir innihaldið og raunveruleikann. Ég þessu ótengt, bara til gammans. Ég var með pitch með slagorð. Miðflokkurinn, engin slagorð, bara lausnir. Já. En það var ekki samþykkt. Það var ekki samþykkt. En það hendi þessu fram svona Ertu ekki Inga Sæland? Ertu ekki Inga Sæland flokksins? Færðu ekki að ráða öllu? En það segist ekki eftir því. Ég held að það sé ekki æskilegt fyrir flokk að formaðurinn sé að vassast í öllu. Og eru þið eins og Píratar? Eru þið dreifstýrið flokkur? Nei, við erum nú skipulaðir en Píratar. Það er nú einhvað til þannig að milli Ingu Sæland og Pírata. Ég meina ég get haft eflaust talsverð áhrif á gangmála í flokknum, en það er eins og mikilvægt svona til framtíða fyrir stjórnmálaflokk, talangum þeirra verið að byggja upp sterkan stjórnmálaflokk að virka sem flest fólk, gefa því tækifæri til að hafa áhrif og auðvitað segja sína skoðun. En já, hvað var þetta svo ég gleymið ekki sem við erum að fara að nota núna? Miðflokkurinn okkar eina von? Já, akkurat, mér líst vel á það. Áður var það munar öllu Miðflokkinn, sem er satt líka, en Miðflokkurinn okkar eina von. Já, takk fyrir. Þú getur alveg unnið á auglýsingastofu. Ég sendi bara reikning, þið með notið þetta, en ég ætla að patenta þetta strax og við erum búnir. Nei, sko, þegar við vorum byrjað að tala um Sjálfstæðisflokkinn þú sagðir að hann var orðinn eins og Evrópuflokkur. Sko, mér þykir svona eðlilegast að... Þú veist ekki, hann er ekkert ákafur Evrópuflokkur, en væri örugglega til í að fóðrast þau mál til þess að fá að vera með ef að hann þurfa á því að halda að fara með Viðreisn og Samfylkingu. Af hverju heldurðu að Sjálfstæðisflokkurinn sé verra atkvæði heldur en Miðflokksins? Til Miðflokksins, það að segja. Já, í ljósi reynslunar, þá held ég að Sjálfstæðisflokkurinn hefði gott að því að þurfa svona að standa frammi fyrir afleiðingum þeirra stefnu sem að hann hefur rekið núna í 8 ár til með ríkisstjórnina með Bjartri framtíð og Viðreisn. Því að þeir ég held ég að við sattir þessa sögu síðast þetta, en ég ætla samt að endurtaka henni. Mér er almennt ekkert illa við þína flokkana og ég hef ítrekað reynt að leiðbeina þeim og Sjálfstæðismönnum meira en öðrum
og fá þá til að líta í eigin kjarnastefnu, grunngildi sín og prinsip og fylgja því frekar en að verða svona vók tíðarandaflokkur, umbúðaflokkur. Og ég kom með, í mörg ár hef ég komið ábendingar til þetta. Það hafi ekki verið mitt hlutverk í stjórnarandstöðu, en ég hef reynt. En það má ekki líta af þeim. Þetta gekk ágætlega þegar maður var við hliðin á þeim í ríkisstjórn, sömu ríkisstjórn. Og þá voru góði hluti gerðir. En þegar þeir eru í slæmum félagskap, þá virðast þeir eiga dálítið erfitt með að fylgja gömlu sannfæringunni. Það sem verða ég óttast að þeir séu bara í auknum mæli að færast yfir í nýja vókismann að því marki að þegar að maður reynir svona að hjálpa þeim eða að segja, það slæmt fyrir ykkur að lenda í því að þurfa að samþykkja þessi lög þetta eða hitt eða stofna þessa mannréttindastofnun. Þinga svona vinstri grænum. Þá kemur bara frá sundur nei, þetta var okkar mál ekki síður og það eru okkar fulltrúar í nágranna sveitafélaginu Reykjavíkur sem að berjast fyrir borgarlínu. Þetta ekki bara samfylkingamál. Þetta líka mál Sjálfstæðisflokksins og kynræna sjálfræði sem lýst í góðum ásetningi en tók ekki tillit til Ýmissa mála og annar hluta kvennaíþrótta og allt þetta. Þá kom ámenningin. Það var Sjálfstæðisflokkurinn sem samþykkti þetta á landsfundi og Áslaug Arna vísaði í hvað sem hún hafði sett þar þetta mál. Mannréttindastofnun. Já, við viljum mannréttindi. Sjálfstæðisflokkurinn. Hugsaði líka orðið mannréttindastofnun, og ef maður les Orwell, það veit allir að þetta er ministry of skilur love. Þeim alltaf það sem að fólk er pyntað, Nákvæmlega. Það er alltaf nei, við vitum hvernig þú ert það mikið saman, við vitum hvernig raunverulega ást lítur út, við vitum hvernig raunverulega mannréttindi lítur út. Mannréttindi sem er eitthvað svona ótrúlega einkennilegt fyrirbæri undanfarin ár, maður að sjá alveg ótrúlegustu myndbönd frá Bretlandi þar sem er verið að handtaka fólk fyrir að setja eitthvað á internetið og svo er náttúrulega stórkostlegar áhyggjur varðar ýmis mál sem eru náttúrulega viðkvæm út af því að þau eru svona að fara gegn réttrúnaðinum og fullt af svona málum í Bretlandi og það er alveg ótrúlegt að fylgjast með þróun þar í landi en Það segir með þér. Það var ótrúlegt. Ég hef rosalega ágjur þessu. Ég veit það, við hefum rætt það senast. En með mannréttindastofnunina, bara, við erum alveg búin að gefast upp á mannréttindum í neikvæðri meiningu. Það er að segja að þín mannréttindi snúa að því hvað ríkið má ekki gera gagnvart þér. Núna er þetta bara hvað ríkið getur veittir. Og við erum bara að byrja að slá þessum stimpli, það er bara mannréttindi, bara þetta er stimpla á allt, bara húsnæði, mannréttindi. Að láta það líða vel allan daginn, mannréttindi að vera að fá ókeypis sálfræðiþjónustu, mannréttindi bara allt er orðið mannréttindi í dag og við erum ég segi þetta svo oft, við erum 8 tíma á dag í símanum og við erum bara, við skilum ekki alveg af hverju ég er miður mín allan daginn þannig það er helst að hvað þurfum að gera í því við þurfum að koma þetta í sálfræðihendur Þetta er ríkinu að kenna að þú ert Þetta er náttúrulega ekki eðlilegt. Nei, ég er algjörlega sammálaður og það er eitt og annað í þessu. Það er þetta brotthvarf frá skildum af því að þetta var alltaf það að vera þegn í einhverju samfélagi sambland af réttindum og skildum. Skildurnar virðast vera farnar algjörlega gluggan og réttindin bara aukast og verða jafnvel eins og segir mannréttindi. Nei, það er orðið mannréttindi að bera ekki ábyrgð og hafa ekki skildur. Já. Og sumir taka það svo langt að það fljótið að kalla þá bara á það að borga öllum borgaralaun, ekki slett mér lausum með það en galnasta hugmynd sem ég hef heyrt og ekki neinum til gagns. En þetta með þannig miskilningin sem felst í þessu með hvað mannréttindi þetta getur haft mjög skaðlegar afleiðingar fyrir samfélagið og einstaklingana í því og hefur haft og svo gleyma menn oft á tíðum þeir hinir sömu og gera mestu kröfurnar réttindi
þeir gera oft lítið úr grundvallarréttindunum sem að skiptu mestu máli það að við náðum þeim framförum sem við gerðum hérna á Vesturlöndum. Eins og bara sakleysi sagt sönnuð. Eins og málfrelsi og tjáningafrelsi. Þetta eru bara orðin nánast blótsýrði í huga sumra. Og ég meina allir skuli njóta sama réttar. Það þýðir ekki að allir eigi að fá sömu niðurstöðu. Því bara allir eigi að vera jafn réttháir fyrir lögunum. Það ganga mér svo lengra í það að flokka fólk eftir kynþætti og kynni og það var með einhver sér úrræði fyrir sér hópa, sko. Allt í þá átt, akkurat. Og þetta er svo skaðalegt fyrir eitt samfélag að fara að kljúfa það með þessum hætti. Og það er á ýmsan hátt alltaf verið að kljúfa samfélagin hérna á Vesturlöndum. Á meðan að samheldni er ekki bara það sem að skilar árangri fyrir samfélagi út af við heldur. Samheldni er til dæmis ástæðan fyrir því að á Íslandi hefur fólk sem hefur það betra talað sig af að skildum að gegna við þá sem að hallar á og vilja að bæta kjör þess fólks. Lítið svona á það svolítið sem ekki bara nágranna heldur hluta fjölskyldur. Samtryggingakerfi. Já, og þú rústar samtryggingakerfinu ef að þú rústar þessum grunngildum og í talunarkjum ef þú eyðileggur samfélagsgerðina eins og að gerast bara dálítið hratt. Það getur gerst að minnst kosti mjög hratt á Íslandi að þetta er svo lítið land. Hvernig? Ertu að tala innflutning fólks? Ég er meðalans að tala það, já. Það er annars vegar þetta, þessi nýji vókismi og allt það sem er bara til þess ætlað að grafa undan grunnstofunum okkar, tala illum alla söguna, allt sem áður hefur verið gert, allt sem að saminar okkur, það er brotið niður. Á sama tíma, og það er það sem gerir innflutning, þannig að mikil innflutning fólks hættulegri, það er að það kemur á sama tíma og það er markvisst unnið að því að brjóta niður samfélagið innanfrá. Þetta er Douglas Murray. Já. Ég trúi því alveg. Ég trúi því. Hann hefur skrifað margt gott og nú tekið mynd af okkur saman í Alþingisgarðinu þegar hann heimsótti mig þar og ég veit ekki hvernig stundina hvað þetta heitir fekk myndina en þeir birtana sem bara frétt það þarna hefði ég verið spottaður með einhverjum öfgamanni. Þetta er alltaf svona. Þeir sem að þora að tjá sig af einhverju skynsemi og viti, þeir eru bara stemplaðir og vera að gera fólk hrætt við að ég bara hitta þá. En allavega varðandi þennan mikla straum fólks til landsins, þá kemur hann á sama tíma og þessi undurróð, þessi undan gröftur undan samfélaginu. En alveg ótrúlega hratt líka. Og ekkert samfélag ræður við svona hraðabreytingar. Árstímabili frá 22 til 23 fjölgaði 15,6 erlandaríkisborgari hér fyrir hvern einn Íslending sem bættist við. Og ekkert samfélag þolir svo hraða þróun. Og það kallar á inngrip. Og mér gremst það svo rosalega hvað það er erfitt fyrir stjórnkerfi hér og stjórnvalda miklu leyti að læra af reynslu annara og fjölmiðla marga. Við erum að fara í gegnum sama ferli og hinn Norðurlöndin fór í gegnum fyrir mörgum árum síðan. Tilraun til að þagga niður umræðmálið. Það er nú orðið dálítið áberandi fyrir þessar kosningar að tala hver mannan þeirran að það sé mjög mikilvægt að ræða ekki að útlendingamál sé ekki stórt kosningamál núna, sko. Að segja það allir. Já, ég hef verið fleiri segja það. Já, erum við þá ekki saman það? Útlendingamál er ekki kosningamál núna. Reynt að þagga þetta niður. Sama gerist á hinnum Norðurlöndunum, það mátti ekki ræða þetta þar og það fór illa. Þar tókum við sig á. Af hverju getum við ekki lært af reynslu þeirra? Af hverju þurfum við að taka sömu mistökin og þau mistök verða þá stærri hér en í hinnum löndunum af því að landið er svo lítið, þetta gerist svo hratt. Við erum komin í sama hlutfall erlendra ríkisborgara og Svíþjóð á örfáum árum undir þessari ríkisstjórn. Og kallar á viðbrögð, við höfum vísað í krata.
danska krata Danna, reyndar, já. Danni segi sem eru bara, og við erum bara verið að rekja þessa stefnu núna í nokkur ár og orðin hluti af okkar stefnu, aðalega reyndar að íslenskum aðstæðum. En þetta er bara mjög þétt og skynsamlegt hjá þeim, þeir mega eiga það. Já, sko, það sem að ég hef náttúrulega sagt svona trilljón sinnum er að sko, náttúrulega helstu áhyggjana sem snúa þessum málum, þó svo að það sé ófýsilegt fyrir marga að segja það, að þá snýst þetta aðalega að menningamun. Tölurnar eru, þó að þú talar um hérna 15,6, jú, vissulega stór breyta, en ekki stærsta breytan. Menningamunurinn er stærsta breytan. Já, Og við erum að sjá það bara í mjög bara vondar aðstæður, til og með svo í Bretlandi. já, Það sem er bara ákveðin hópur fólk sem hefur verið að í rauninni nýta sér vondastöðu ungra kvenna í fátækum bæjum eins og Telford, Rotherham og Oxfordshire. Þetta hefur verið að gerast víðsvegar um Bretland, sérstaklega í norðurinu þar sem fátæktin er meiri. Og við einhvern veginn megum ekki ræða þetta, einhverjum ástæðum sem ég skil ekki. En ok, sko það sem mér langar aðalega en ég er bara algjörlega sammálaður. Ég veit það, það eru líka Sigmundur, allir sammála. Já. Það er bara, getur verið hættulegt að tala um þetta og það er óþægilegt að tala um þetta. Já. Vandinn sem ég er, og ég legg alltaf á borð fyrir þá sem eru ákveðnum hugmyndum um þessi mál er, sko, ok, segjum sem svo að við höldum bara ykkar stefnu til streitu. Hvað erum við að gera öðruvísi í dag heldur en Svíar gerðu á sínum tíma? Og það þarf að vera bara borið fram leikjafræðiplan það hvernig þú nákvæmlega kemst að þeirri niðurstöðu að við séum ekki á leið í sama veg og Svíar. Ég hef verið að skoða gömul myndbönd frá 2010 og 2005 frá Svíþjóð og þá var sama orðaræðan alltaf inngilding. Inngilding er eina stefnan okkar í því hvernig við ætlum að takast á við þetta. Það virkaði ekki. Nei. Þannig að við þurfum að En það segja er margir sem hafa engan áhuga á því að ég þarf að fá svar við því hvað við erum að gera öðruvísi. Hvað við erum að gera öðruvísi? Já, ég er ekki að segja við sem að gera neitt öðruvísi. Nei, ég er ekki að tala við þig. Ég er að tala við þá sem er að tala fyrir þeirri stefnu. Er bara, hvað erum við að gera öðruvísi sem Svíar, þannig að við förum ekki sama farm. Akkurat. Og þá verður fátt um svör. Því að þetta er í rauninni allt eins. Og mikilvægt að halda þessu til haga sem þú nefndir með sko, menningamuninn. Og svo er eina menn að setja þetta bara viljandi held ég, stundum geta menn verið það vitlausir að þeir fara í sig farnir að trúa einu áraði. Setja þetta í það að þetta snúist hérna kynþáttahyggju eitthvað slíkt. Ekkert með litbrigði húðarinnar að gera. En menningararfleifð, menningarmunur, hann hefur gífurleg áhrif. Og það eru ákveðnir hópar, eins og við séð í, ekki bara í Svíþjóð, fjölmörgum Evrópulöndum, og séð í mjög auknum mæli síðustu misseri, sem hafa bara engan áhuga á að aðlagast samfélagunum sem að komni til, flúðu að sögn sín eigin samfélög til að leita betra lífs, en taka svo til við það að reyna að breyta samfélagunum sem eru komnir í það samúðir voru að flýja. Þetta er rosalega skrítið, en afleiðing af naívisma Evrópu og nýju elítana okkar. Og kallar á viðbrögð, því að ef við á Íslandi bregðumst ekki við núna, og þá er ég bara að tala um í þessum kosningum, þá verður ekkert svo auðveldlega undið ofan af þessu. Við erum líka í miklu betri stöðu en líklega nokkurt annað Evrópland til að ná tökum á þessu, ná tökum á landbænum okkar. En það lengst af kom enginn hingað til að sækja hæli. Við tókum á móti frá 95 til 2017, þá voru þetta aðalega kvótaflóttamenn 24 á ári að meðaltali. Eftir að útlendingalögin frá 95 tóku gildi. 24 kvótaflóttamenn á ári og við vildum gera vel við fólkið og aðlaga það. Já, nú má ekki lengur tala um aðlögun, það er inngilding sem að, eins og með þess að Reykjavíkurborg sjálf útskýrir, snýstum að við lögum okkur að þeim sem eru að koma hingað en ekki öfugt. Setjum að svo inn í forréttinda píramídan. Já. Inngilding og aðlögun, þetta er andstæður. Við þurfum aðlögunin oft virðist nú sumir
stjórnmálamenn ekki alveg vita hvað orðin sem þeir eru að nota þýða. En í öllu falli, við getum hæglega tekið ákvörðun það að enginn eigi að koma hingað til að sækja hæli. Tökum á móti kvótaflóttamönnum, veljum fólkið, bjóðum því hingað, hjálpum miklu betur á versvæðunum fyrir vikið, en stöðum strauminn hingað. Það gerum við með því að senda fólk umsvifalaust tilbaka til þeirra örugguríkja sem það kom í gegnum. Af því enginn kemur beint til Íslands frá þeim löndum sem þeir eru að flýja að sögn til að sækja hæli. En svo náttúrulega, það svo margt í þessu að það skortur og skilningi á því á eðli flóttamannamála sem eru kölluð svo, en eru ekki nema mjög takmörkuð leyti flóttamannamál. Flestir sem 95% Evrópu lögreglan sér, 95% þeirra sem koma utan álfunur til Evrópu að koma á vegum glæpagengja. Og það þurft að borga mikið fyrir þetta. Annarkvort borga eða setja sig í skuld. Algengt verð á mann var 10.000 evrur og það var ekki allir sem gátu þetta. Þannig að það voru fyrst og fremst þeir sem gátu keypt ferðir sem að koma og kaupa væntingar og ætlast svo til að löndin sem þeir koma til standi undir þeim væntingum sem að þeir voru búin að kaupa, borga 10.000 evrur fyrir og heimta bara, ég borga hérna 10.000 evrur, ég vil þessi staði við það sem ég var lofað. Gera mikla kröfur til þessara samfélaga. Án þess að ætlast, sumir hverjir ætlast til þess að vinna mikið fyrir samfélagið á móti. Þeir eiginlegu flóttamenn, þeir líða fyrir þetta. Þegar allt kerfið að miklu leyti farið að snúast þetta rakkett þeirra sem að í að flytja fólk og smygla því milli landa og selja því væntingar. Og það nefnilega svo merkilegt að menn stundum halda því fram að hljómar skynsamlega lausnin á þessum flóttamannavanda eða hælisleitendastraumi, það að styðja við löndin sem að fólkið að koma frá. Og ég alveg sammála því að gera það og efla þessi lönd. Þau með reyndar ekki framleiða orku en það að mati margra, en það að segja. Ég alveg sammála því að efla þessi lönd, en afleiðingin svo að straumurinn eykst, það minnkar ekki. Straumur frá löndum eykst eftir því sem að fleiri hafa tækifæri til að fara, eignast pening og fara. Þannig að það leysir ekki hælisleitendastrauminn. Hann verður ekki leystur öðruvísi en að við hér á Íslandi og Evrópa áttum okkur á því að við þurfum að ráða því sjálf hverjir koma og flytjast til þessar landa. Tökum á móti þeim sem vilja vera hluti af samfélagunum okkar, aðlaga sig, en þessi opna stefna er að eyðileggja Evrópu. Flóttamannastraumurinn að eyðileggja Evrópu? Þetta er einu náðu klikkbeit. Nei, ég meina, þú ert að búa til klikkbeiti. Ég meina, sko, þú veist, Svandís Svavarsdóttir myndi núna að segja, eins og hún sagði mig, ég meina, hver er þá lausnin, Sigmundur? Hvað ertu að horfa á? Þú segir, heyrðu, bönnum bara hælisleitendum að koma. Hvað með þær fjölskyldur sem að bíða eftir sínum fjölskyldumeðlum sem búin að koma hingað? Hvað með, við hvað ertu hræddur? Ertu hræddur við enchilada? Ertu hræddur við... Já, meit. Ertu hræddur við falafel? Þú veist, við hvað ertu hræddur? Þú ert náttúrulega að tala fólk. Þú ert að gera grein fyrir því að langflestir múslimar og þeir sem eru íslamstrúar, svo tölum bara hreint út hérna, þeir eru borgarar sem eru tilbúin til þess að aðlaga svona samfélagi. Þeir gera vel. Þeir kannski lifa ekki nákvæmlega eftir þeim trúargildum sem að þú vilt. En ég menna, þú reynir eitthvað að bera blak við það, þessa augljósu kynþáttahyggju. Ég menna, við hvað ertu hræddur? Þetta með matinn, ég byrja á því. Þá ég þáttur að vera stundum dálítið hræddur við erlendan mat. Þá hef ég engar áhyggjur af, og til bara mikinn kost að þessi fjölbreytilegri matargerð í boði á Íslandi. En ég hef búin að heyra þessa sögu frá
frá því maður byrjaði að fylgjast sem mest með þessu á 10. áratug síðustu aldar. Þegar þetta fólk var að tala fyrir fjölmenningu, sem þá var svona tísku orðið í þessu og nota til að réttlæta alls konar mistök. Það var alltaf þetta. Þegar voru hinn ýmsu vandamál byrjuði að myndast. Já, en viljið ekki fjölbreyttari mat? Það er bara eins og það þurfi beinlínis að flytja inn fólk frá öllum heimshornum til þess að fólk geti haft fjölbreyttari mat. Þeir eru með pítsur í Japan. Ég veit ekki hvort þetta flytja mjög marga Ítali til landsins til þess að fá þær. Og við erum með sushi á Íslandi. Býr nú ekkert mjög stór hópur Japana í landinu hérna. En auðvitað fínt þegar fólk sem kemur frá öðrum heimshornum og kann að elda góðan mat, það nýtir sína hæfileika hér. Ekkert að því að segja. Út á það að setja. En þetta er bara undanbrögð að beina athyglina að þessu. Þegar að framtíð samfélagana er undir. Og á meðan er engin vilji hjá þessu sama fólki, sem að enchilada fólki, þá er ég ekki að tala um það sem búa til enchilada, heldur það sem að gera það að stóra málinu í þessu samhengi, að engin vilji til þess að aðlaga þetta fólk að samfélaginu að öðru leyti, eða yfir höfuð til þess að verja menningu samfélagsins. Af því að þetta fólk, þetta enchilada fólk, aftur, ég er ekki að tala um það sem búa það til, heldur það sem að nota þetta sem afsökun, því finnst bara miklu skemmtilega að brjóta allt niður og það lítur á mikinn straum útlendinga til landsins sem góða leið til að brjóta niður samfélag sem að þetta fólk hefur ekki dálit á. Fólk sem að finnst örugglega mjög gaman að fara til útlanda og spóka sig þar, en kemur samt iðulega aftur heim til Íslands bara til að geta haldið áfram að kvarta og tuða yfir því hvað þetta sé glata samfélag og þegið sínar greiðslur frá ríkinu. Þetta er nú iðulega fólk á einhvers konar greiðslum frá ríkinu sem að gerir hvað mest að því að grafa undan samfélaginu sem er að halda það uppi. Það var Laclau og Muffe sem að skrifuðu ritgerð og bók held ég upp úr því fljótlega eftir held ég hrun múrsins ef ég er að muna þetta rétt, og þeir sem skrifuðu það að vinstrið hefði þurfi að horfast í augu við það að þeir eru ekki að fara að fá verkamannalíðin til liðs við sig út af því hann var svo rasískur og ómögulegur og hefði svona varhugaverðar skoðanir á réttindum kvenna og fleira því líkt. Þar að leiðandi þyrfti réttindabaráttan að fara að snúa einmitt að þessum svona réttrúna eins og við sjáum hann í dag sko. Og það hefur náttúrulega verið mjög einkennilegt að fylgjast með því fólki sem helst svona talar gegn því sem við erum að tala um hérna, talar rosalega mikið fyrir því að við þurfum að passa upp á það að sko konur séu ekki fyrirlitnar fyrir 20 árum eða eitthvað fleira því líkt. Tölum aðeins um Þór Snæs-málið. Hvað fannst þér um það? Út af því að náttúrulega Bára er upptökustjóri hér. Hún þakkaði fyrir góða hljóðið. Hvað fannst þér um þetta? Þú ert svona, þú veist, það hefur verið kanselaðir nokkru sinnum, ekki með miklum árangri. Hefur verið fjallað mikið um það, ég meina allir klaustursmennirnir eru komnir inn á lista. Hvað fannst þér um Þórðar Snæs málið svona í heild sinni? Finnst þér þetta eðlileg viðbrögð vinstrisinns að cancela honum? Þetta hjálp mér að koma inn á það sem ég ætlaði einmitt að reyna að skjóta inn í áður nú fórst í þetta, en er sama mál. Það sem að pirra mig mest við þetta fólk og framgöngu þess og málflutning allan er tvískinnungshátturinn. Hann er svo yfirgengilegur að það er bara ekki til í mörgu þessa fólks að leggja sömu viðmið á alla, líta svo á að allir hafi sama rétt. Allt sem fólk segir og gerir er að þessu fólki dæmt út frá því hver á í hlut og tilgangunum bara helga meðalið. Og eins og í þessu máli sem þú nefndir,
ég held að verið sagði svona skrifaðar 5.000 fréttir hérna. Einhvern tímann taldi ég þetta saman fyrir, það var einhver svona, einhver hátíð í flokknum, einhvers konar ásáttíð, akkurat þetta var í hámáli og þá var búið að skrifa, þá búið að byrta á netinu 4.500 fréttir. Ég lét taka saman allar fyrirsagnirnar málið, prenta út fyrirsagnirnar bara á 4 blöðum og límdi þau saman og svo var bara renningurinn dregin út, náði allan salinn og svo halva leið tilbaka og ég bara benti fólkina það myndi nú ekki allir flokkar líklega fæstir lifa af svona tilraun til þess að gera út af það og hrósaði fólkinu fyrir það því að fréttirnar af þessu voru náttúrulega alveg yfirgengilegar þannig að var snúð út úr öllu og það sem var sagt í kaldarinn til að gera grína afstöðu einhvers annars var orðið að afstöðu þess sem að sagði allt tekið og samingi þetta var fáránlegt sem betur fyrir til handritið öllu samtalinu sem ég las, ætlaði nú ekki að leggja það á mig á sínum tíma svo byrjaði að lesa þetta og þetta er ekki svo galið samtal það eru nú bara sniður hérna þú veist, þá kom samhengið miklu betur fram eins og ég var nú brjálaður þegar þetta var gert Alþingi lét hérna skrifa þetta allt upprunalegu upptökunan nema það var búið eiga við hann á 7 stöðum þá þegar sáu teknímennirnir hana en þeir skrifaðu þetta allt upp og gefur allt aðra mynd allt aðra mynd heldur en þess að þetta er í fjölunum en já, látum það líka milli hluta það er búið að tala um þetta í 6 ár og gegnum einar aðrar kosningar færum okkur að Þórður Snæ og kannski samfylkingamálum almennt því að hann er nú ekki sá fyrsti úr þeim flokki sem að lendir í einhverjum uppákomum. Þannig Ágúst Ólaf? Já, ekki bara hann. Hver eru fleiri? Getum við ekki verið að tala inn í hálfkveðnu vísum? Ef fólk er búið að glema því þá er það bara væntanlega vegna þess að það er minna að tala um fólk úr ákveðnum áttum en öðrum og þá er skortur á áhuga því og ég geti nefnt fleira fólk úr fleiri flokkum en eitt af því sem ég nefndi þarna á sínum tíma og nefni enn núna er þetta með tvískinnungsáttin þessi Þórður Snær ég hef ekkert ætla að setja mig í dómarasetti yfir honum en kemst þó ekki hjá því að draga það fram að þetta var sjálfskipaður einhvers konar svona Witchfinder General Íslands sem að sko var stöðugt að leita að galdraköllum og nornum og syndgurum til þess að brenna á báli og þetta er nefnilega gegnumgangandi held ég að þeir sem eru fyrstir til að kasta steinunum það eru yfirleitt ekki þeir syndlausu þeir sem eru raunverulega heiðarlegir og góðir þeir eru ekkert mjög gjarnir á að ráðast á þá sem að verður eitthvað á það eru þeir sem að eru með einhvað sjálfir á bakinu líður einhvað illa í sálinni eru kannski óheiðarlegir á einhvern hátt ruddalegir það eru þeir sem er alltaf að leita að einhverjum til að geta sýnt sjáiði, ég er betri en þessi þá líður þeim betur sjálfum og þeimun verri sem hinnir eru þeimun betra er þetta fólk að eigin mati. Já, ég hérna einmitt fjallaði þetta var bóðið Sprengisandi og Kristjáni þar einmitt fjallaði þetta Stefán Einar tók smá róst á Facebook sem ég er þetta mjög ánægð með ég er sár ef hann hefði ekki tekið eitthvað smá róst hann eftir það en ég sko mín afstæði svo ég skil alveg mjög vel af hverju hægri menn eru pirraðir út í hann bara út af þessu nákvæmlega að hann hefur fallið hátt þegar þú klífur svona hátt það er að segja að þegar þú ert búin að máta þig við þá stöðu að þú sért svona siðgæðispóstulinn þá er að sjálfsögðu hérna fallið hátt það sem að mér þykir vera svo mikið siðrof í þessu er sko hvernig vinstrið bregst við sem er það að það er jafnvel fólk sem hefur verið að starfa með honum og já, það getur vel verið að hafa verið eitthvað drama þegar hann fór frá heimildinni, eitthvað þannig sem maður er búin að heyra og svona út undan sér, ég veit ekkert það mál. Hins vegar,
þá þykir mér að vera svona ákveðið lýsandi fyrir ákveðið siðrof í íslensku samfélagi þegar að einhver sem búinn að vera að vinna með þér eða hefur verið að kannski búa til gögn sem að þú hefur nýtt til þess að máta þig við einhvern raunveruleika sem að þú telur að sé fyrir hendi, að þú sért svona fljótur að snúa blaðinu við og jafnvel gera þetta að einhverju svona gölnu efni eins og Drífa Snædal gerði þegar hún segir bara svona nánast hreint út að hún búi í einhver hættulegra samfélagi fyrir vikið þegar það hafa verið mjög varhugaverð þróun á ýmsum málum sem eru eins og við erum búin að ræða réttrúnaðan óþægileg, þá heyrist ekki neitt. Nei. Og svo þegar það kom einhver skrif 20 ára aftur í tíman sem vissulega eru skítala skrif og kannski eitthvað tekið og samhengi og eitthvað fleira tvíumlíkt, ég held að það hafi verið hann að reyna að vera svona edgy, ég held að það segi ekki eitthvað í að hann sé barnanýðingur og eitthvað þannig út af þegar hann talar 12 ára barn, ég held að það sé bara einhver della. En þá, ég skil hægri mennina alveg, ég fór til að skoða aðeins hvernig hann var til búin að skrifa viðskiptablaði og eitthvað fleira tvíumlíkt, það var algjörlega mér þykja bara mjög einkennilegt. En hins vegar að vinstrið snúist svona gegn honum á svona skömmum tíma ég verð bara að segja, mér þetta þótt að vera siðrof, mér þótt að bara vera svo óeðlilegt og mér finnst þetta eiginlega vera ógeðfellt að sjá fólk sem hefur kannski verið að nýta sér framlag einhvers í svona langan tíma, kemur einhver skrif 20 ára aftur í tíman, ég meina ef að allt þið tekið upp sem ég hef sagt og gert og sett fram eins og þú ert að nefna í svona transkripti þar sem maður heyrir ekki samhengið eitthvað fleira tvíumlíkt, ég meina ég fór í leik með vini minn, ég held ég hafi verið 22 ára eða 3 sem að koma upp eitthvað vont mál varðaði íslensk samfélag og við fórum í keppni það hver geti komið með svona svartasta húmorinn gagnvart þessu máli og við fórum eitthvað að segja brandara þetta og ef þetta kemur fram, það var alveg búið fyrir mig en mér, fólk má grafa þetta upp og cancela mér bara slétt. Hins vegar þá þetta ákveðið siðrof fyrir varðar íslenska menningu það og ég var á móti þegar Eddu Falag var cancelað. En ég skil aftur á móti að Frosti sé svona mikið í svona frammi í því að einmitt benda á tvískinningin. Ég skil alveg að hann sé að benda á þetta með Þórssona eða þetta sé tvískinningur. Ég skildi alveg þegar að koma Eddu Falag. Hins vegar þá þykir mér að vera bara vont þegar við erum að cancela almennt. Ég held í þetta prinsip að vera bara cancelkultúrin eitthvað sem Arthur Miller skrifaði Nornabrennunar á ástæðu. Og það ekki út af því að þeir sem að þú ert kannski helst búin að tala sé ekki að fara að benda á það að þú sért kannski ekki, eða þú ert rángstæður og ekki bara rángstæður og langt inn fyrir línuna. En mér þykir ákveðið siðrof þegar að fólki sem hefur verið að nýta framlagið einhvern veginn tilbúið bara að taka þátt í brennunni með þér. Hvað sér þetta? Ég er eindrið ansnúinn þessum slaufunum eins og við erum að kalla það á íslensku og Miðflokkurinn er aldeilis ekki slaufunum flokkur. Það þýðir þá ekki að það megi gefa skoðun á þeim skoðunum annarra og það er nú svolítið lýsandi að sumt þetta fólk sem að gagnrýna eins og þú nefndir þarna ákveðnar vinstrikonur þær virðast bara líta á þetta sem tækifæri þegar einhvað svona kemur upp til þess að réttlæta eigin baráttu. Þær í vandamálabransanum og þeim mun stærra sem vandamálið þeim mun mikilvægara hlutverk þeirra. Og þá ekki gerður neitt greinamunur á ólöglegum og skipulögum njósnum fólk, að sem að hlutinir eru teknir algjörlegu samhengi og merkingunni snúið við eða skrifum sem að mér finnst vera allt annars eðlist þegar einhver að skrifa opinberlega eða skrifum sem ætlað að koma á framfæri og birta í því samhengi sem það birtist þar. Algjör eðlismunur á þessu. En svo að þetta eins og bara þessi skrif sé ekki bara láta jöfnu heldur gert að stærri ógn heldur en eins og þú nefndir og þegar að áhrif þeirra í samfélögum að stóraukast sem að bara líta raunverulega niður á konur og telja jafnvel sem að þeir geti bara farið með þeir eins og þeir vilja
og að ef að konur sé ekki rétt klæddar þeirra mati þá getur bara gert hvað sem er við þær. Þetta má ekki nefna. Þetta hræðsláróður. Hjá þessu sama fólki, einmitt. Þá það bara hræðslóður. En einhver pistill sem einhver skrifaði, það bara sýnir hvað menningin hér orðin úrkynnið og kvennhattur og allt þetta. Sama fólk stendur vörð það sem að raunverulega eru hættulegir konum og það má ekki segja frá því. Og þetta það sem að pirra mig eins og ég gat á hann, pirra mig mest af öllu við allt það rugl sem í gangi í þessum vóksamfélögum okkar. Það þessi endalausi tvískinnungsháttur, enda vókisminn svo órökréttur í sjálfu sér að hann þolir enga gagnrýni, hann þolir enga rökræðu. Þannig að tvískinnungshátturinn bara líklega nauðsynlegur til þess að geta viðhaldið tveimur algjörlega andstæðum skoðunum samtímis. Svo við vísum aðeins aftur í Orwell. Það vildi svo til í nótt var ég að henda saman einhverju grein og með sjónvarpið í gangi og byrjaði á BBC 3 leikritið, sjónvarsleikrit 1984. Þáttur gerður 54, aldrei séð þetta en ágætis leikarar og ég hefði þetta svona í gangi að menni var að skrifa og ég held að það hafi kannski verið svolítið tákgrænt því að nú í þessum kosningum erum við að fara ákveða hvort við ætlum að fara inn í nær því samfélagi sem þar lýst þetta dregin upp íkt mynd en við erum búin að vera að þróast ískyggilega langt í þá átt á svo margan hátt. Já. Ég sammálaði, en ef þú ert á hreinskilin, hvaða flokkur myndir segja að undanskildum miðflokknum geti komið okkur frá réttrúnaðinum og svona þessar 1984 menningu sem að vissulega fyrir hendi? Sjálfstæðisflokkurinn ef hann með leiðsögn fara að vera með í réttum félagskap getur örugglega orðið í lagi svo ég hef smá ágjör samt af þess að ég nefndi, ég var vókþróunin í flokknum veit ekki alveg hvernig hann verður þegar næsta kynslóð tekur við eftir Bjarna. Ég meina þeir eru byrjaðir að auglýsa á nýlensku. Þetta alveg agalegt. Hvað var þetta? Kosninga eitthvað fyrir öll? Já, öll velkomin á kosningakaffi en þetta var bara eitt dæmi. Varaformaður flokksins leggur sig eftir því í ræðum og vandræði stundum aðeins með það en leggur sig eftir því að tala nýja málið. Þannig að við erum með formann og varaformann í sama flokki sem tala ekki lengur sama tungumál. Þetta ekki góð þróun. Tungumál á að sameina þjóðir, ekki sundra þeim. Ekki vera til þess fallið að geta greint hver réttur og hver rangur. En það einhvað, þarna, framsóknarflokkurinn með til í hvað sem með hverjum sem hann gæti tekið upp á því að hugsa sem svo, nú þetta einhvað trend að fara gegn vókinu, þá verður við að vera þar. Þeir eru búin að vera að fara í hináttina að undanförnu því þeir held að það sé tískana þá aðeins eftir á svona já, svo þeir orðnir kannski bara alopnast í flokkurinn á samt Pírötum í þessum útlendingamálum þá bara leysa lagri fæðingartíðni með því að flytja sem flesta. Já, eins og Ásir sagði við Snorra eða hann og Viðreisn hvaða Viðreisn kemur úr Kjörgásson hvað með samfylkingunni? Getur hún orðið eins og samfylkingin í Danmörku? Þetta og margt fleira í næsta þætti en ég svaraði bara þetta ég veit ekki hvernig þessi flokka Nei, en ok, þú segir að þið séu svarið Flokki fólksins hann náttúrulega svona þessu orðir oft ónotað en ekki alveg að segja að flokkur fólksins sé popúlistaflokkur en þeir svona eiginlegi popúlistaflokkur en þeir geta alveg verið hart gegn vókinu einn daginn og næsta dagur komið einhver allt annað hljóð í strokkin þannig að það erfitt að meta þetta en kosturinn sá svo ég klári þennan kafla á jákvæðum nótum að allir þessir flokkar sem alltaf að reyna alltaf tíðanandan
þegar að tíðarendin snýst gegn fólkinu þá munu þeir væntanlega verið að fara allir þangað taka þátt í Ég fekk að heyra í gær að ég væri var einhver sem sagði það við mig sagði að ég væri leppur Miðflokksins ég veit ekki af hverju það var sagt það ekki bara, ég er kannski að það verið sammála sko. af því þú ert skynsamur maður og rökvís maður Já, en nú velti þá lendir maður í þessu ég veit ekki fólk má alveg reyna að leggja eitthvað mat á það hvar ég stend og hvort að ég sé meira hallur hérna líka verið kallaði leppur Sjálfstæðisflokksins og kallaði leppur mann í hvað flokks það var eitthvað ótrúlega einkennilegt daginn flokkur sem ég er alls ekki sammála ég myndi segja hvað það væri eða auðvaldsins eða mokkaleppur eða eitthvað hann er búið að segja ég er búin að heyra svona alls konar hluti sem mér bara skemmtilegt en nú velti ég fyrir mér sko þið eruðu náttúrulega allir miðflokkurinn sko svo út af því að þó svo eitthvað gangi ágætlega núna þá þurfum við að horfast í augu við það að þið eru bjelið þið eru bara varamannabekkurinn þið eru XG reject plus 1 Framsóknar reject sem að byggir á því að þér var sparkað út og fórst að væla og stofnaðir þinn eigin flokk og það gengur ágætlega en þið verða að horfast í augu við það ég menna allir sem eru á lista hjá okkur langaði að fara í Sjálfstæðisflokkinn og þeir komist ekki inn og þar að leiðandi eru þið bara eitthvað bjelið hvað veistur þetta? Ég gerir ráð fyrir að setja að vísa í gott og myndið með á þetta ég ætla einmitt að gera athugasemd við þetta XG reject Já, orð Bjarnar Benediktssonar Já, sko, ég reyndi að sagði þetta ég sagði eins og þú kallar það hann sagði það ekki sagði hann ekki en jú, honum finnst það sko. Þannig að við slum honum finnst það, þannig að segja það sem þið finnst Já, akkurat ég er ekki vissum að allir kátir með þetta og Brynjar Níelsson og Jón Gunnarsson og fleiri þá orðnir rejects í Sjálfstæðisflokknum en sko fólk í miðflokknum kemur úr ýmsum áttum og sem aldrei verið í flokki fyrir nú hann tók það, sko, svo getur vaðið í Bjarna hann tók hann sagði ég er með öll SMS-in frá Begga einmitt, þetta, sko ég sagði Beggi, erst þú búin að vera bjóða fullt af fólki að gangi í flokkin? Nei ég hef ekki talað með neitt. Var Bjarni að ljúga? Já, hann var að ljúga þessu. Beggi hafði reynda hringt í held ég, Ásmund Friðriksson til þess bara að sem gamall félagi að segja hann að það verið leitt að sjá að hann skildi ekki komast á lista þarna en það var ekki til þess að bjóða honum að gangi í flokkin. Og Jón Gunnarsson, hann er náttúrulega búin að vera í sambandi við okkur lengi en hvorki við að reyna að fá hann í miðflokkin né hann að reyna að gangi í miðflokkin þannig að það kom nú aldrei til greina en Bjarnar leið kannski einhvað betur með þetta að stilla þessu svona upp en staðreyndin er enga síðu svo að þessi flokkur hefur orðið til úr prinsipfólkinu sem að sá að gamla pólitíkin, gömlu flokkarnir hafa bara vilst algjörlega af leið, eru lentir í tómu rugli. Framsóknarflokkurinn er náttúrulega bara óþekkjanlegur núna og Sjálfstæðisflokkurinn var orðin alveg furðu vesæll og hefur þó kannski bara gott af því að fá smá útreið og taka sér tak þá í framhaldinu. Þannig að þeir eru flóttamannabúðir fyrir prinsipfólk? Ekki flóttamannabúðir, við erum kastalinn, við erum virkið sem að hægt verður að vinna nýjar lendur út frá. Ekki hús byggt á sandi eins og verðist nú vera að koma í ljós með sögum aðra. Og ég held að það hafi verið bara mjög mikilvægt að þessi flokkur skildi verða til, því að annars væri ekki með auðvitaðan garða gresja þarna. Þetta er búið að vera dálítið mikið þingi núna 61-2. Það erum við sem erum að taka slaginn við alla hina, við allt kraðakið. Þannig að þetta er, miðflokkurinn og hinir. Og hvort viltu í kosningum? Viltu innihald, prinsip, skynsemi? Viltu meiri vókisma, yfirboðsmennsku, umbúðamennsku og kerfisflokka?
valið ætti að vera tiltölulega einfalt en þetta mjög mikilvægt val núna og akkurat á þessum tímapunkti, alveg sérstaklega. Ég held að þessar kosningar, eins og ég nefndi fyrir þetta, muni bara ráða þróun þessa samfélags til mjög langar framtíðar. Ég held það líka. Ef ég var hreinskilinn við þig, sko, ég er ekkert endilega að segja þessi sammála öllu því sem þið eru að vera bara, en aftur á móti þá eru það stórar áskoranir við stöndum frammi fyrir það stórum áskorunum að vondar ákvarðanir verða rosalega vondar. Já. Handikappið á það hversu mikil áhrif hverjar ákvarðanir eru svo miklu víðtækari og mikilvægari heldur en árið 2017. Já. Þú tekur, það er til dæmis miklu fyrir ákvarðanir sem þú getur ekkert tekið tilbaka einhvern veginn, nei, ég ætla að sleppa þessu. Og það er verða svolítið festast í sessi, það er ýta úr vör, ákveðinni þróun, afleitar afleiðingar, það tala svona ripple effect, gárurnar verða miklu straumþyngri í áttaði einhverju sem kann að vera vond. Þannig eins og segi, ég held að þetta sé rétt hjá þér, sko, og ég held að bara þau tekt sem í heiminum munu koma til með að hafa svo gríðarlega áhrif á okkur að ég held að þetta er rétt hjá þér. Það er alltaf sagt eitthvað að þetta sé mikilvægast, sko, 2021 voru ekki mikilvægastu kosningar ever. 2017 var ekki mikilvægastu kosningar ever. 2016 voru ekki mikilvægastu. Þetta eru mikilvægastu kosningar í mjög langan tíma. Já. Ég veit ekki nákvæmlega hvað ári ætti að miða við en eins og segja, vondar ákvarðanir verða það vondar að mjög mikilvægt við höldum upp á það að ráða inn gott fólk. En við ætlum að fara í bjórleikin. Ertu enn með það? Já. Þetta er það vinsælasta hjá mér. Þetta er alveg ótrúlegt. Það er fólk dýrkar. Þú verður að gera hlustundur til hæfis. Svandís eða Gunnarsmári? Til að drekka bjór með það? Já. Ég hef drukkið bjór með Svandísi og hún var bara ljómandi hress í tilviki. Nú vil hana. Já. Björn Leví eða Sanna Magdalena? Björn Leví myndi skrifa langa færslu kvöldið daginn eftir og túlka allt á sinn hátt og leggja mér jafnvel orð í munn. Þannig að ég myndi velja Sönnu. Hann geti líka fengið Báru til þess að taka það upp. Sigurður Ingi eða Inga Sæland? Já, þau geta nú bæði verið hress svona á stundum en Inga myndi örugglega eins og hún hefur gert áður syngja fyrir mig og segja brandara, þannig að já, ég var alveg til í að heyra Ingu taka lagið yfir bjór. Brynjar Níels eða Jakob Frímann? Við fast þessi. Já, þetta er ágætlega gert þér. Þú veist að ég er nú hvernig líhu til Brynjars Níelssonar og hef oft sittið með honum að spjalla og svo er ég aðdáandi Jakobs Frímanns, hver er það ekki? Báðir mjög skemmtilegi menn en nú myndi ég taka Jakob Frímann og biðja hann að segja mér sögur. Hann er einhver mesti sögumaður sem ég hef kynnst. Jóhann Páll eða Lenja Rún? Ég hef setið kvöldstund með Lenju Rún og það var rosa skemmtilegt að spjalla við hana. Þannig að ég vel hana. Ég er samanlega, hún er mjög skemmtileg í bjór. Diljá eða Kristrún? Þetta er nú dálítið ósangjant af því að við Diljá erum ágætis vinir og höfum saman í utanríkismálanefndina hvert tímabilinu og höfum svona farið saman og fer alltaf mjög vel á með okkur, mjög vel. Við erum bara góðir vinir og þessi hópur svo sem allur þarna í utanríkismálanefndinni. En Kristrún er formaður Samfylkingar hennar og ég á eitt og annað órætt við hana. Þannig að af því að ég fæ svo mörg tækifæri til að heita Diljá
þá myndi ég vilja nota tækifærið akkurat núna fyrir kosningar, við erum að miða við þröngan tímarama og setjast aðeins niður með Kristrúnu og spá í og ræða sko hvað hún er að spá og hvort hún get ekki heyrt í Mette og Einleitt eða hennar útlendingastefna. veitar ráð. Já. Orbán eða Keir Starmer? Ég kannast aðeins við Viktor Orbán eða Orbán Viktor eins og þeir segja í Ungverjalandi, þeir snúa nöfnunum við af því að við sátum átt hlið við hlið vegna stafrófsins H og I voru þarna nálægt á einhverjum leiðtogafundum. Hann talar hún ekkit mjög mikla ensku en ágætis kall og viðkunnanlegri en menn kannski halda sumir, þannig að já, ég myndi velja hann. Örfáður eftir. Það er nú auðveld. Þórhildur Sunna eða Bjarni? Bjarni Benediktsson. Já. Ég myndi vita hver ég hefði Bjarna, hann er skemmtilegur, segir mjög góða brandara líka. Ardís Anna eða Solveig Anna? Aftur sko, kemur reynslan að notum, þannig að þá segi velja það sem ég þekki, Ardís Anna. Birgir Þórarinsson eða Jóhannes K.R. Kristjánsson? Birgir Þórarinsson. Já, í síðan. Bára Halldórs eða Helgi Seljan? Er það hérna, já. Einmitt. Ég hef ekki aðeins hef ég settið og spjallað við Helga Seljan. Heldur tók ég meiri segja að mér að flytja atkvæði fyrir hann og þennan fyrrnefnda þarna Jóhannes, þá 2 félagana frá Austurlandi og koma hann til skila í Reykjavík. Eftir á að hyggja, efast ég að þegar við kosum mig. Já, það stóri efaði. En ég geti hitt hann og spurt hann. Ekki? Á þessu bjórkvöldiðinu. Getur rifið af gamla tíma líka. Já. Sigmundur Davíð, það var öðruvísi spjall, en þetta var mjög skemmtilegt. Já. Við heldum okkur mjög mikið við réttur hún aðein. Þú varst með fullt af clickbaits fyrir mig maður. Ég þurfti ekki að draga það upp. En þá eftir að koma í ljós hvað gerir úr því, sko. Já, nei, ég er sanngjarn. Þú ert sanngjarn, það er alveg rétt. Það er bara þannig. Ég ætla ekki að segja þau um hana. Nei. Herðu, dríðu nú í hraðfréttir. Já, takk fyrir. Gott að sjá þig. Takk fyrir mig. Bless. Bless.